Dia Internacional di Famia no por pasa keto y Centro di Desaroyo di Hende Muhe y Famia tur aña ta para keto un rato riba e fecha aki. CDM e aña aki tin un tremendo actividad pa encurasha famianan pa ta cu otro y haci algo positivo pa nan tur hunto. E tema di e aña aki internacionalmente ta salud. Aunke cu e fecha internacional ta dia 5 di mei, CDM a scoge pa haci e actividad riba 16 di mei e aña aki y ta spera cu hopi famia participa hunto y pasa un dia dushi cu otro. Pueblo di Aruba pa bin na Linear Park. E aña aki e tema ta Healthy Lives, Sustainable Futures. Dus pa full e famia para keto na ta saludabel awo, pa den futuro e ora como famia nan no tin problema di salud. Anto den cuadro di esey e ora nos ta bay tin un actividad cu nos ta bay traha hunto cu Laboratorio Familiar y Xavier University, cu ta bay bin cu nan staff y nan studiantenan pa check peso, presion, altura, calcula bo body mass index, anto a base di esey ora ey ta bay tin dietistanan. Nos bay tin señora Ibrina Curet, cu ta di Directie Volksgezondheid, cu ta un dietista special pa mucha, pasobra hopi biaha como mayornan, bo sa por ta bo yiu ta un poco overweight, pero bo no sa precies con un dieet di un mucha mester ziet eruit. Dus e ta echt mas gericht ariba muchanan. CDM kier enfoca riba e famia unda cu mama, tata y yiunan bini hunto pa asina haci diferente testnan cu ta concerni nan salud, pero tambe haci diferente actividad cu tin riba Linear Park cu tambe ta contribui na salud di henter famia. CDM a percura di pone diferente profesionalnan cu a contribui na e evento aki pa asina haci e actividad posibel y conhuntamente ta dedica e tremendo proyecto aki na bon pa e famia, pero alabes tambe bon pa nan salud. Concepto ta cu dus full e famia ta bay participa na esaki y tambe con ta bisa bira consciente, no solamente bira consciente di cu e ta algo pa full e famia, pero tambe cu bijvoorbeeld un tur ta sostene otro, no? Dus ouders ta sostene e yiunan y viceversa, mesun cos. Nos bay tin Zumba tambe. Dus het wordt leuk, het wordt leuk. Dus mi ta echt invita full pueblo di Aruba pa participa. E ta gratis, just gewoon yega. Dialuna, 16 di mei, 4 pa 6 or na Linear Park. Net patras di sign di Aruba. CDM a caba pa 4 aña para keto riba e dia aki y aña aki no ta un excepcion. Tur cos ta cla. E profesionalnan lo ta presente pa asina warda bo y bo famia presenta na Linear Park y pasa un atardi dushi cu bo famia, pero tambe tene cuenta cu e salud.